Ya janda saya. Gua perkosa bunting lu. Jadi janda 40 tahun nggak laku-laku. Bingung jadi janda. Kesel jadi janda. Udah tua jadi janda. Udah! Ih, nyebotin gua demen emang lu sama gua. Ih, sorry. Kalau gua kesel, lagi anak buah company datang. Si Ceplek udah nagih ngotot si Ceplek tuh. Maka gua laki mau gua bekuk si Ceplek tuh. Nagih ngotot, gua bilang nggak punya, masih ngotot aja si Ceplek tuh. Mau si Gaper ke siapa tuh? Hah? Iya Gaper. Bingung jadi si Gaper. Udah ini. Kalau gua punya mah gua bagi, gua nggak punya, boro-boro. Anak mencari nggak mau. Punya anak dua, bego semua lagi. Terus si Sri tuh tiap hari ngelamun, mikirin apa lu Sri lu? Si Rintik tuh. Punya anak si Rintik, stres tuh anak. Diajak kondangan, bukan makan kue, nyolongin bangku. Anak tolol. Kesel gua mana. Makan janda lah, punya laki meribad. Asal mau nonton lenong, nete dulu. Nggak bagi nete, marah-marah. Janda ayo kemalah, nggak apa-apa. Bingung anak gua kemana tahu tuh anak. Tek! Mampus sekarang, jadah tuh mana kan dong. Apa lagi dong lu ngeliatin gua lu? Emang demen gua, hi, sorry. Siapa yang ngeliatin abang? Mana abang? Kondenya. Ini. Yang racun. Emang gua pun papaya. Mana kaki kanan semua. Emang gua burung pecut.